värbamise ja niisuguse valiku seisukohast, et noh, sul on olnud võimalusi hästi palju inimesi valida, et kui te olete muudatusi teinud ja selles mõttes on see ju vahva kogemus. Et mis sa sellest esile tooksid? Mis sa seal tähtsustad või mis on olulised printsiibid? Et kuidas tiptasandil vaadates peaks sellele lähenema? Jah. Ma pean küll ütlema, et ma olen kasutanud igast hindamisi ja igasugused meetodeid ka nende valikute läbiviimiseks ja ka inimeste otsimiseks, aga ma ei saa ülega ümber sellisest heast kõhutundest, mis peab tekkima, kui sa mingi inimesega suhtled. Ja me siin just viimane juhtkonna liige astus bussi peale siin just üsna äsja alles septembris. Nii et ja samamoodi siis oli juba tööturu olukord selline, et häid kandidaate oli juba kõik sellised väga muljetavaldavate CV-dega ja ega ma ei tea, kas ma loodan, et ma tegin õige valiku, aga see oli valik, mille puhul ma tundsin, et kõigele muule lisaks sul tekib selline klikk ja no loomulikult mingi asi, mida veel ka taustaks vaadata, on ka see, et mis see profiilide kogum on, kellest see meeskond moodustub, ehk et kui ma ise olen selles, et ma selles mõtte mallis, et meeskonnast tuleb ka ikkagi mingi sünergia, et siis vaadata, et seal oleks selline natuke tasakaalustatum see selline inimtüüpide